Ke manuʻia le Feliaono Tapu kia tatou fakatatau. Ko fakaʻapaʻapa e momoli atu kāiga katoa e mamata mai le afiafi la, mālō le kotou kātaki ti mo le agatonu mai ki le tou temi felāvei lenei. E kua tou kaku mai ki le fakaʻokiʻoki o le tou temi felāvei i le Talanoa, tafito kua tusa tonu ti mo le Feliaono Tapu. E faigamālie kāiga ke tou fakatasi loa i le afiafi lenei, ti mo le tugaʻane felela lenei ko Felela Petelo Sekeme. Kae kāiga i muʻa o le tou kaku o toe tuku atu faʻi a ni ʻiki vaevae manatu o ʻuiga ai faʻi ti mo le teuteu atu ki le aso lasi o le Pasikate, tou folau faʻi muʻa ki Futuna o felāvei ai ti mo le tugaʻane lenei ko Apolosio Titilaiki, ki lana falogo na fakasoko ki le tamana lenei ko Filipo Savea. Mamata mai. Kāiga, e toe fiafia foki le loto kua tou toe fakatasi mai i lenei aso i le anoʻaga e faʻi o le toe tuku atu o ni falogo e faʻi i le motu lenei o tatou Futuna nei, ti kau toe fakaʻapaʻapa atu faʻi foki kia koutou fuli e mamata mai i lakaga nei. Ko le anoʻaga kāiga o lenei a le fakatasi a tatou ka tou fakafelāvei ki ai, e tuku atu ai le anoʻaga leia o le falogo, o ʻuiga leia ti mo leia a le maʻuiga o le fale lau, kaku ai foki ti mo la faʻasiganeʻa la e tonu ke gaʻoi ʻaoga tafito ki le fale lau. E kotou mamata mai ko lenei tuʻu fakatasi atu mo au a se tamana, a Filipo Savea, ko ia ka aga kāiga faifaitaki atu kia koutou a le gaʻoi ti mo le maʻuiga o nei koloa fakafutuna a tatou, a leia ka tou fakatasi ki ai lenei le afiafi la. Filipo, fakamatala mai muʻa a lenei a le gaʻoiʻaga kua lolotoga koutou i lona fakasoko i lenei le aso la. Io, mālō Aposio. Ko lenei gaʻoiʻaga kua motou aga fakasoko i lenei le aso la, ko motou fale, ko fuga fale taua suhaʻi. Ti ko motou potu fale faʻi lenei kua motou aga teuteu i taku kupopo. Ti ko motou aga sapena, ko motou aga faʻi, talie ko fale la faʻi foki, e tonu tausi tuʻumaʻu talie, e taupau tuʻumaʻu talie ko tulu, e ti taupau. Ko le temi lenei, kua atu taliave, pe atu sima. Kae ko lenei faʻi a le koloa a tatou la, koi kotou aga faʻi taupau. Ko le ā lona tupuʻaga? Mālō Aposio. Ko lenei temi la e mālie lau vesili ke aga fai mai. Ko lenei temi la kua lasi ake faʻi leia tateka leia o tatou ki le temi. ʻUiga mo fakafimālie faʻi o tatou ki potu fuli anei ki atu taliave mo sima i lenei lakaga. Ka ko nei faʻasiga fale fakatasi la, koi mafai ai faʻi ke tausi a la maʻuli ʻāfea o tatou mei tupuʻaga la. Apolo, ko lenei loa gaʻoiʻaga la ka fakasoko e tāua, e tio ki lona taʻe mai mei le ʻuluvao la ko ia loa lenei. Ko lena loa lona ʻaumai leia e tatou fale nei la. E tio mai faka-Aposio, e aga loa tatou ko naʻa loa leia mo lona tuʻa. Ti tio ko le manuminumi, kae aga loa tatou faʻi ki mafola. Fakafelaʻaki. Olo loa tatou la ke mafola mālie, e tio ko na ko neʻa la foki Apolo e sukisuki. E fai ali fetuʻu, tio ki te fai ali fetuʻu mālie, tio ki tuku ki lalo. Ka ʻaune loa tāua la Filipo, ka tui nei loa ko nei gā lau na ole ko la. Ei, Aposio, ko lenei loa lona kamata o lona ʻoki leia mei leia la, ti fakaʻoki loa ai ki lenei na faʻi. Ko faʻu mo lau la faʻi pelu ki fakafelaʻaki. Suki ia ki lenei la, a lakau la ke fai sona gā mālie kae ulu ia a gā fatiani. Ko le ā le igoa lena lakau la? Ko lenei lakau e suki ia au ki ai la na fai ʻāfea ia la ko se lakau pe ko se ivi mo se pipi. O igoa loa ai ko tui lau. Tio ki loa ti velosi tiani. Ku tio ko Apolo. Ko lenei loa lona fakaʻui. O neʻa ʻāfea e fasale tatou mei ai o tatou tupuʻaga, e fafeneʻi loa lona fakaʻui. E feaʻi lona fakamaʻu ko leia ke maʻu ʻoki lau lau la mo na tiga niu lena e fakaulu mai ki ai la? E tio la ko na ko ni fai na faʻi ia o leia o talu e ia la e puʻi faʻi la sulumaki ia o maʻu, ku ʻoki e ia. Ko te ʻofa ia, tio maʻu ʻofa ia. Ku nofo fua e la ke ʻave la ki ʻaluga fapiki ki ʻaluga pesi la taliave. Tio ko Apolo ku ʻoki loa ai. Fakalogo loa e ki lona ʻave ki ʻaluga. Fakalogo loa e la ki lona ʻave loa ki ʻaluga fapiki ai. Kae maʻu a vai ka ʻosi e tulu mai ki kau tagata na suka tako fale ni kava. Ti ko leia le kamata leia o le ʻato e kotou o potu la, e fefeaʻi? Io, mālō Aposio. Ko leia lona kamata leia o le ʻato o lau la, e tio loa koulua na e fulusi a lau i lau la. Ko leia gā neʻa leia toe toʻo e fatiʻi la, ko ia leia ʻuluaki fakaʻagaʻaga ki ʻaluga e faʻuluaki lau la. Tio ʻoki ai leia, ko leia faʻi a soa atu lau ki ai la, ku mafuli faʻi o fakapulou, pe leia faʻi atu fakamasani, lenei tio koulua ki ai e piki mei fale. Ko le ā sau fakakaukau, pe ko sau manatu ki ai, ki le kesekese leia o lenei a le fale lau, mo le fale ʻato taliave? Io, mālō Aposio. Ko lenei a nofo la Aposio, ke tio faʻi lenei temi la, talie ko tatou lenei temi la, ku lasi faʻi leia tou fakafimālie la, i saʻele o temi. Ka koi nofo faʻi foki tatou i lenei temi la, e i ai lona kesekese o fale lau mo fale ata taliave i lenei temi. E mokomoko ake faʻi a fale ata lau. Ti malie ake faʻi lenei fasiga fale la. E ata taliave foki Aposio kae fuʻu malie ake faʻi ki tatou ala i tou ʻuiga Futuna la, a fale fakatuʻu fakafelaʻaki ke ata lau. Ka ku tupu faʻi sese i lenei temi la ta ko pakia. E lasi faʻi lona pakia, ko ia faʻi leia fakafelaʻaki. E pakia la Filipo, ti mo le kāiga leia e mamata mai la, ka kotou logo mai faʻi ki le malie tukupau leia o lenei koloa fakafutuna tatou la. Filipo, patala mai faʻi mei tokoe, ka ano ke puli. Ia, ko le ā sau fakaʻamu ki lenei lona tautupu foʻou o lenei temi, ki taupau atu foki o koloa? Io, mālō Aposio. Ko fakaʻamu e tasi Aposio e tonu ke tou nofo ia, ke felaʻaki la ke tau tausi o soko, ke masoko. Ka ko leia lona veli la e saʻele tatou i temi. Ko leia la tatou tateka i lenei temi la Aposio, ku ulu faʻi tatou ki lo tatou fimalie. Ko la faʻi ona la mae, tapa ke koe ai, ku kaekae koe i faʻi ona, ta ko fetuʻu e 5 ti ʻato. Fetuʻu e 5 ti ʻato. O fakaʻoki faʻi a koe, ke fai ko siga la e taliave. E logo e foki fafala, logo e leia neʻa fai noa, ka ku saʻele faʻi a koe fimalie. Mālō, Filipo. Kāiga, kua kātoa atu kia koutou a le anoʻaga o le fia māsau atu i le aso lenei, ti mo le potu matuʻa lenei o Filipo Savea ki le koloa fakafutuna lenei ko le fale lau, mei lona gaʻoi, fasiga neʻa fuli ʻaoga ki ai. Kae logo foki se neʻa feaki, ko fakaʻamu la lenei faʻi lona tuku atu i potu matuʻa la, kae fakalogo faʻi ki tautupu o le temi. Fakamālō lasi atu ki le anoʻaga o le fia fakatasi mai ti mo matou i le aso nei. Felaʻaki aki potu o Tamole ki le anoʻaga o lau fai paaki, koi tou toe fakatasi mai i vāsaʻa ka tuʻu mai. E fakamālō lasi ai ki lenei tau tamana i le anoʻaga o le fakaʻalaʻala ia tatou i le afiafi la, kae kāiga e kua sa atu faʻi ia le anoʻaga o le felāvei ia tatou ti mo le tugaʻane lenei ko Felela Sekeme Petelo Sanele. Ke vaevae atu ai faʻi ia fakakaukau o ʻuiga ti mo le teuteu atu ai faʻi ki le aso lasi lenei o le Pasikate. Felela Petelo Sanele, ʻuluaki e fakamālō atu ki lou potu la, mālō faʻi le anoʻaga o lau kātaki ti mo le toe maʻua faʻi foki o le mālōlō i lenei a Feliaono Tapu. Mālō ki ʻAliki. Fina faʻi potu leia o Hula, e mole atu la fakafetaʻi fakamālō, tāfito ki potu lenei o tugaʻane mo fataina, koutou fuli e gaʻoi lenei, fakasoko ia lenei a gaʻoi mālie, ko le tufaki o logo o le malama nei, ki le malama nei kātoa, ka tāfito ake ki le vaevae i lo tatou lenei tiosesi, po lo tatou lenei telituale. Felela Petelo Sekeme, e tā felāvei i le afiafi la, kae kua tusa tonu ti mo le Feliaono Tapu. E kau ʻamutia ake ke ke aga muʻa o vaevae mai a lau taʻofi tāfito ki le aso lenei e tā felāvei ai la. Mālō ki ʻAliki. E kau ʻamanaki e kapau e toe fakalolotoʻi atu maʻuiga o le Feliaono Tapu, ka kau ʻamanaki talu mei le lona fakamatala pe ko lona vaevae lo tatou ʻepikopo i le aso leia o le Monite, e kau ʻamanaki kua teitei faʻi ke kātoa fuli ai a maʻuiga o lenei vāsaʻa, tāfito muʻa o lenei vāsaʻa e pati tatou ko le vāsaʻa tapu. Kae kapau ia se toe fakalolotoʻi atu mo le aso lenei, e pati tatou ko le aso fakamamae. Aso fakamamae talie na kamata mei le aso leia nānafi, mo le tio e tatou pe fakamanatu tuʻumaʻu kia tatou, ko ia i le vāsaʻa lenei na fai laku kapite ki fānau ʻanei tatou i le lise i Lavegahau, o fakamanatu kia latou maʻuiga o le vāsaʻa lenei. Talie ko le vāsaʻa faʻi e tasi i fetuʻu kātoa, i leia maʻuli fakalotu tatou ko ia leia. Ka i le vāsaʻa tapu lenei, e i ai a aso e maʻuiga tāfito. A lenei na kamata mei nānafi, mo lenei le aso lenei, kua e mafai ke pati tatou, kua kamata fakasoko e le ʻAlo o le ʻAtua, a leia fakaʻamuʻamu a lona Tamana ke toe liliu mai o toe lagaʻi a le tagata leia kua teka i le agasala, i mamae o le agasala, faigataʻaʻia o le agasala. Ko ia leia i le aso lenei kapau e tou tio ki tinu mo lanu o le Feliaono Tapu, ti tou matala faʻi ki ai. A leia e tou malama ki ai, ko le aso lenei, e mailoga lona tuʻu kese i ka talie ti mo fakatuʻutuʻu fakalotu o tatou, talie ko le aso lenei e tasi e mafai ke tou pati ai e leʻese misa. Ko lona ʻuiga, ko le toʻotoʻoga leia o misa, o le Eukalistia, a leia na tou fakamanatu ki lona fakatuʻu e Sesu i le aso nanafi, ka ko le aso lenei, kua mate le Aliki. Kua leʻese toʻotoʻoga husi sakalifisio maʻuli. Kua putu a le tagata mo le fafine i malama nei katoa e tui ki Kilisito, talie kua fakasoko a le manavaʻalofa o le Atua i lona mate i le kolose. Ti fefeʻaki Felela Sekeme a le anoʻaga o le maʻuliʻi loa e koutou tafito la pe lou potu i lou ʻuiga Felela? Mālō, ko le ʻofa e fai pe tagata lotu fuli, tagata kilisitiano. Ko le aso lenei e masani foki tatou, e i ai sesunio, a leia kua masani tatou ki ai. Ka ko le sesunio leia i lenei le aso la, sakina ke pati tatou pe leia sesunio leia i le aso o le Sinele. Feliafā o Sinele, a leia pati tatou, e masani tatou, lalasi ake tatou, ko le kai tuʻutasi i le aso katoa. Ka koga fuli ana, ko koga ana e ʻaumai ai ia ka fakalogo ki le takitau tokitasi, ko le ā lau aga fakakaukau i tafito tatou anei lalasi, tamana mo le tinana, ko le ā lau aga logoʻi i le aso lenei, ko le aso e tasi, ko Feliaono Tapu e tasi, ka ko le ā lau aga manatuʻi a le manavaʻalofa leia o le Atua, lenei na vaevae e tou tamana fua napō, e kau ʻamanaki ti kau fakamālō lasi kia lāua, mailoga e lasi o la tui. Ki le manavaʻalofa lena o le Atua, leʻese mafai se aso ke aga tatou o fuafua. Ko ia, ko le loloto leia o Feliaono Tapu, ko lena, a tatou lona fuafua ki le manavaʻalofa o le Atua, kua au neʻa noa i malama nei o mate, o tupu ai ko leia na ʻalofa ki tatou. Fakamatala mai muʻa Felela Petelo Sanele, tana sa mei lou potu, a faʻasiga lanu e mafai ke tou aga fakaʻaoga ti mo le aso lenei e kese talie se fakasoko ai loa a le toʻotoʻoga leia o le misa la. Kae ko le la, ki le iloa lau masau mai ki lanu la e mafai ke ke aga muʻa fakasasa mai lena le potu la. Ko le ʻuiga leia ko le masau ki le kupu ko lanu, kua masani faʻi tatou kapau e tou tio kua taka a le kakai mo le aliʻi, fai la pe le lanu ʻuli. Ti iloʻi e tatou e i ai a tō velia i tasi ganeʻa, pe ko le tasi fakolo. Kua masani faʻi tatou, ko le lanu ʻuli, ko lena lona fakamailoga. Kae e mafai faʻi ke pati tatou ko tasi a lanu o le aso lenei, e sakina ke tou tio ki kakai e se ua logoʻa. E taka fakalogologo, ko tasi lena lanu o le aso lenei, sakina ke maʻua e tatou se gā temi feʻauga, ke kita fakakaukauʻi ai a le manavaʻalofa o le Atua, a leia na fakasoko i le aso lenei. Ko iki ana lanu o moli a tou pati e teitei ano ki la tou felogoi. E sakina ke teitei ko felogoi o le aso lenei, e sakina ke teitei ano faʻi ki fakalogologo mo iki ana lanu o le aso lenei. E faigamalie Felela Sekeme ke tā masau i le afiafi la ke ke aga muʻa o toe fakamālamaʻi mai a le fakamaʻuiga ti mo le maʻuiga kese foki o lenei le aso kua tā masau ai la. Tafito i faʻasiga sakalifisio, pe ko faʻasiga toʻotoʻoga, talie kua matala ko le aso nei, e se toe fakasoko ai a le toʻotoʻoga o le misa. Mālō. Ko le toʻotoʻoga e maʻuiga i le aso lenei, kua iloʻi mālie faʻi tatou ka tafito ko le Via Crucis. Ko Via Crucis e fai aso fuli faʻi, ka ko le aso lenei sakina ke e tou aga e maʻuli, e fakalogo ki faʻasiga fakatuʻutuʻu a le palokia. Kae o fai la pe iki a palokia, iki fenua. E sakina ka ko le aso lenei, e se gato fua ki le tou aga fakafaikoleʻi i se tasio a la tuʻu i le ekelesia la. Ka sakina ke e fakatuʻutuʻu e palokia ke tou ano ki fafo, sakina ke o saʻele fakatasi. Logo ai se kaku ki leia a koga la na soko i Selusalemi i le aso lenei, ka sakina ke i leia tou aga maʻuliʻi pe faitakiʻi e ni iki koga la fai la pe e ia Sesu, o la na tukupoʻi ia Sesu, la koga fuli a la Via Kuluise la ko ilia e maʻuiga lenei le aso la, tai sakinake e aga a na koga fuli la o fakafeofi ia koe, ke ke manatu mo ke feofi ki koga fuli a la na soko fakamaʻokiʻoki i le aso nei. Ko ilia e maʻuiga i lenei le aso la, ti mo le koga lia o le aso lenei ko ilia e se fai a se totoʻoga mo misa, talie ko le afiafi e fakalogo faʻi ki faʻasiga fakatuʻutuʻu e kia a palokia, e fakasoko Via Kuluise la e Leusu, ti e sako faʻi lia sila la tea la ki totoʻoga o le Koluse, ti felaʻaki atu ai mo le komunio. Kae malie faʻi Felela Sekeme, a leia fakasoko o le Via Koluse i se temi la faʻi, talie i lakou taʻofi la foki, e tonu ko le ola tolu la faʻi leia ke fakasoko ai a na koga la. Ko talitisio ilia a tatou, e sakinake teteʻi, e i ai foki lona maʻuiga, mo kapau e tou tuku ki leia, talie ko le temi lena, ilia tou taʻofi, ti mo lia lona fakamatala mai le Evaselio, temi ai na mate ai le Aliki. Ti sakinake e tuku solo mai, e sakinake logoʻi e tatou, i leia a lona fai o Via Kuluise i le ola tolu la, e sakinake logoʻi e tatou teteʻi ano o tusa mo lia temi leia na mate ai le Aliki la. Ka ko le temi lenei, ko Via Kuluise la ia, kua fai foki ia e Leusu, o mulimuli faʻi ki la fakatuʻutuʻu a tatou. Ka ko leia lona fai leia i le ola tolu la, talie kua masani faʻi tatou ki ai, sakinake e ʻave tatou, i leia fakamatala mai leia i le Evaselio, ti mo lia tuku gutu mai leia tou tupuʻaga, na mate Sesu i le ola tolu. Kae sakinake la Felela Sekeme pe leia nofoʻaga e ke maʻuli ai nei ti mo ni ʻou taʻokete pe mo latou ko ni pelepitelo. E i ai se maʻuiga ki koutou loa i le kotou maʻuli fakamamae la pe ko le kotou maʻuli fakalaumalie la, o le ola lena e fakatuʻukia i le ola tolu la? Io, e faifai pe e se pati atu foki au e i ai sona gākese talie ko le nofoʻaga a matou, kua iloʻi faʻi kotou kāiga lotu, kua nofo i ai a tamana, pe ko taʻokete o tatou, kua kaku ki latou le matuʻa. Kae ko le koga faʻi e pati atu au e o faifai pe kilisitiano fuli, lena kāiga o matou, sakinake ko le aso lenei, ko se aso faikole. Ko le koga e faʻi leia, o mulimuli faʻi ki leia, kua tio faʻi koutou, malama koutou ki le anoʻaga o lena komunote. Ka ko lenei loa lau nofo ti mo lena, mo latou ana ko taʻokete i le nofoʻaga lenei o Fineto mai la, ko a faʻasiga koga e ke aga loa o fakasoko pe ke tokoi kia latou ana kua nofo matuʻa la loa? Mālō. O faifai pe i ki nofoʻaga o latou nei, ko koga leia ke fakatitio au ki latou, tafito i potu leia ke tokaga o ʻaumai faitoʻo mei toketā. La gā koga fuli e ʻaoga ki latou mo fakatonutonu faʻi talie iloʻi e tatou, kaku tatou ki le numelo, pe kaku tatou ki le laini, ti e faʻi ki gā temi kua lasi ai a loto galogalo o la gā koga fuli, ka ki se ua ʻaoga loa ai ki latou a la koga la masani tatou ki ai la, ki se ua kaku latou ki na koga. Ko temi lenei, ko fakatonutonu faʻi ki latou, tamate le ui la ko a gā neʻa fulifuli. Lena. Felela Sekeme, kau toe fili liliu mai faʻi tana sami lou potu tafito ki lau taka folau saʻele, a le faʻasiga fakasoko leia o le Via Koluse la. Ko fenua fea loa e mafai ke ke aga o fakatatao mai pe ke aga o toʻo mai ni gā fakatātā ki lotou aga o fakasoko a le faʻasiga teuteuʻi leia o le Via Koluse la, tafito fakatatao mai ki tatou i konei? Ko fakasoko o le Via Koluse, e i ai i fakolo fai la pe Fiti, e fai fa loto o fakolo. O faifai pe leia na tatau fai leia i lenei, ka sakinake ko koga la teuteuʻi o ki ai, sakinake te fai tatou i le aso leia Feliano la, ko koga la, na o se, e se lagaʻi ake fua nanafi. E sakinake e tatau la tatou tio ki na Via Koluse la, Mo leia sakinake e tio tatou ki le ata o Sesu leia e fakasoko la. Fai la pe i Fiti la, ne temi na kau gaʻoi ai i palokia, na fakamuimuli ʻoki ku fai mo visi a leia ʻaloa toʻo ia faʻo leia ke tutuki Sesu la, ta ku kole ake li Sesu, a leia tupulaga na fakasoko ia lenā a fakatautau ia a fakamaʻuli la. Ku kole ake ke tutuki ʻo fakamaʻoki ʻoki ʻona lima. Ku fai muʻa gā visi ai ti se tasi foki mafai ia lenā koga, ko leia ku ʻaloa, se mafai ia nā koga. Ka ko le mailoga lenā, sakinake ku logoʻi e ia, e lenā tupulaga na logo e fai e iloʻi ia ko ia ko neʻa noa ka sakinake na logoʻi e ia, ku feofi a ia ki lā fakakaukau, mo leia manavaʻalofa leia o Sesu i lenā temi leia e logo ai leia mamae leia ʻona, ka sakinake ku logoʻi e lenā tupulaga, a leia ko ai a ia, fakatautau e ia a manavaʻalofa leia o Sesu. Leaga ko ia leia na kole ake ke tutuki la mo ona lima, ka kāiga na leʻese fakasoko, ta leʻese mafai foki e leia tagata maʻuli la ke aga fakasoko. Lenā, ka sakinake ko ona gā kesekese fua nā, talie ko koga fuli anā, fai la pe Salomone, ko Fiti, mo iki fenua na kau gaʻoi ai. Ko koga la ia koi toe a masina katoa e teuteu fakamasese. Ti masani faʻi fakasoko anā koga la e kau tupulaga. Ka ki lenei loa lau nofo la Felela Petelo Sanele, talie ku ke ʻauloa gaʻoi mai ki motu ʻaenī o tatou la, ko lea lau tio ki le faʻasiga teuteu lenā e tonu ke fakasoko e latou ko le kau tupulaga o motu ʻaenī o tatou la, sakinake anā fakatātā malie la foki. Ko Futuna, ko lenei, na kau ʻau fua i leia atu fetuʻu la ki ʻUvea nei, ti na kau ʻau ki ʻUvea nei, e au au tokaga ko tasi leia a gaʻoi, na ʻau mai e au kau tasi. Ka tafito ko temi na kau gaʻoi ai Futuna, i lā fetuʻu na kau gaʻoi ai Futuna, e fai pe leia na fakamatala na fai atu ʻanei la nei. Ko le ʻamanaki faʻi leia ku loʻi ku mamalu mai leia a le temi o Kuatalasesima, ti kamata ai faʻi le aga a kau tupulaga, tatau faʻi Sigave mo ʻAlo, ʻo teuteuʻi a le Via Koluse tafito. Tafito ki Via Koluse leia o Felia Ono Tapu. Tapu la. Ka ko ʻUvea nei, e leʻeki se fakasoko feafeaʻaki. E ʻai ki se ua fakasoko loa ai, sakinake ko fakamalotoloto pe lenā lona teuteuʻi leia i Futuna. Ka ke ʻamanaki ke fakasoko fakafenaʻaki Felela? E kau ʻamanaki ki ʻAliki talie fai pe leia na fakamatala atu leia kamataʻaga la. E kese latou aga masauʻi. E kese latou aga masauʻi, ti mo leia latou aga leia faʻifaʻitakiʻi. E logo ai faʻi e gā temi tou kakata. Kae e logoʻi kese e tagata leia e aga fakatautau. Fai la pe leia koga leia lona gā faʻifaʻitakiʻaga leia tuku atu ki fanau lenei la ku logoʻi e ia, po ko ai a ia ke aga e fakatautau i Sesu. Leaga ko ia leia pati atu ai au, e mokomoko loku loto ti kau ʻamanaki ke soko atu a koga nā, pe ko le kau tupulaga, pe ko ni kau tasi, kae sakinake e tokoi lenā a koga la ki fakalolotoʻi leia o misitelio leia o Felia Ono Tapu kia tatou, mo kapau e tou aga o maʻuliʻi i le aso leia i Felia Ono Tapu, ke i ai se po ko le kau tupulaga, po se kau tasi ke lotou aga o manogiʻi pe ke lotou aga o fakasoko a faikole lenā o Via Koluse, ki leia lona faʻasiga fai lenei toe ta lolotoga fakamatala. Kae ko alo puleʻaki Felela Sekeme e ke tio mamaʻo atu ki ai e mafai ke tou aga fakasoko, talie ko lenei Sami Lopotu fai la pe le fenua lenā o Fiti, lona toʻo fakamalotoloto foki e latou ala ko kau tupulaga la. Mālō, e kau ʻamanaki ko le vesili nei teitei faigataʻa, kae kapau e kau tali fakaʻagatonu atu ki ai, e fakalogo faʻi foki ki faʻasiga fakatuʻutuʻu o le palokia. Talie leʻese mafai foki ki fakamakekeʻi e tatou se koga, e sakinake leʻese, e tou maʻuliʻi, e tou aga maʻuliʻi. Talie ku mālama faʻi tatou ko le koga e aga tatou fakamakekeʻi, e toe mafai faʻi lona mavete vave. Kae malie faʻi leia ka ku ʻaoga faʻi talie pe leia koga leia e kau fakamanatu atu ki a leia na kau a tā vaevae nei la nei la. Ia lona maʻuiga kae o ʻamanaki faʻi mo tou faikole ke felaʻaki, ke lotou loto makeke o fakasoko a na koga la, talie ʻaoga ki leia a fakafeofi o tatou ki misitelio o lenei vā Saʻa Tapu. E soko atu ai faʻi Felela Seme le anoʻaga o le felavei a tāua la talie ko lenei ku tā kamata o vaevae tafito le maʻuiga o lenei a le aso ko le Felia Ono Tapu la. E fefeʻaki lona soko atu loa Felela Sekeme, tafito ta ko se aso lasi maʻuiga foki lenei e tou ʻamanaki atu ki ai. I vaevae na tou aga muliʻi mai talu mei le Monite, tafito a vaevae ki le aso lasi lenei, kae kau fakaʻamu ke ke aga muʻa vaevae mai a lau taʻofi a au tokotasi tafito ti mo lau folau saʻele foki o ke toe aga faʻi toe maʻua atu ai ni ʻiki malama ki koga na. Malo. Ko leia tui a tatou, ti mo leia tou matala ki vā Saʻa Tapu, e i ai aso e tolu e maʻuiga. Ka ko le tiko aso ana e tolu, fai la pe na po, e i ai a maʻuiga mo malama, mo koloa, mo maʻuiga e maʻua e tatou i leia aso ana po. Ko lenei a aso, e i ai ona a koloa fakalaumalie, mo ona neʻa kai fakalaumalie e mafai ke maʻua e tatou i leia aso ai la nei. Ti ko leia, ko le aso leia ka ʻamanaki loa tatou ki ai la talie i leia tui a tatou na mate le ʻAliki i le aso nei, ti tanu, ke iloʻi e tatou na mate le ʻAliki. Mo leia le ʻamanaki leia a tatou ki lona toe tuʻu ake. Ka ko le vesili e tonu ke fai e tatou, talie kapau e tou tio ki tuku mai leia i Tausi Afea, ko le aso leia apogipogi, ko le aso Sapato. Ka ko le koga e leia e maʻuiga ke tou aga manatuʻi, pe ko le ā a leia na siki ai loa e tatou, e kau Kilisitiano, e le Ekalesia Katolika, o leia fakapoipoi mo fakaʻapaʻapa leia ki fakataputapuʻi leia o le aso Sapato, ki ulu ki aso o le vasaʻa. Ko koga lena ke tou aga manatuʻi, a leia talie ko le aso leia apogipogi la, i leia fakatuʻutuʻu leia a le Ekalesia, ko le ā le ʻuiga o le toe soko atu tatou o fakaʻapaʻapaʻi o le aso leia o Sapato, ka leia e tou matala, koi nofo Sesu i loto o le tanuma. Ko ia leia e tou aga e manatuʻi a le maʻuiga tasekenake ko le aso lenei, o soko atu ai mo leia le putu o tatou i tou maʻu fakakilisitiano i leia aso apogipogi. Ke sakinake, ke tou aga logoʻi a leia kua puli le Atua. I leia tui a tatou la koi nofo ai le Atua. Ka ke sakinake ko le maʻuiga e leia o le aso apogipogi la, i le tausi fakasutea la ko le aso tapu ia o le Atua. Ko fitu ai a leia o aso leia i fakatuʻutuʻu leia i la lao a la Mosese la. Ka ki leia tou tui fakakilisitiano atu la, ko apogipogi e soko atu ai loa le aso e putu ai tatou. Ko lona ʻuiga, i le ʻuluaki aso leia o le vasaʻa leia i lona fakatuʻutuʻu leia le Evaselio la, na tuʻu ake ai loa le ʻAliki, ti ko ia leia, ko le koga e leia sakinake ke tou aga manatuʻi, na tupu ai loa a fulisi o le aso o le mamalu o Sapato ki le aso tapu, a leia ka ko le ʻuluaki aso ia o le vasaʻa, i leia mulimuli leia ki fakatuʻutuʻu leia i faʻu leia o le malama nei. Ko ia leia maʻuiga ai, a leia e tou fakatalitali ai mo tou tui ai. I le aso nei, e tou mate ai mo Sesu. Tou fano ai ki le kele, i leia tou maʻuli fakalotu la, ke tou ʻamanaki, ke tou tuʻu maʻuli mo le Atua i le tuʻu ake a Sesu, ka tafito lenei temi faigataʻa, o mumuli faʻi koga fuli anei na kua tuku ake lo tatou ʻAliki ʻEpikopo, fakamatala mai e lo tatou ʻAliki ʻEpikopo, felaʻaki mo nei a fetaina po ni tamana, a leia na soko ia mai a le fakamatala o le maʻuiga e tonu ke tou poto i pati kua tuʻu ake, kae e tonu ke tou tuʻu ake maʻoki i otou fakakaukau mo otou laumālie. I lau tio loa Felela Sekeme ki le maʻuli lenei e o tatou i ʻUvea nei mo Futuna kae tafito foki ki vaega kesekese e kotou maʻuli ai. Tatau faʻi mei koutou ko felela, latou ko le kau pelepitelo, ti mo latou tina taupoʻou. E feʻa, e i ai ni fakatuʻutuʻu a koutou, tafito i nofoʻaga o faʻasiga kautasi kesekese e kotou pipiki ki ai? E kau ʻamanaki ko le mokomoko lia ti ku loʻia mālie faʻi tatou. Kotou tio mai faʻi kāiga lotu, tafito tamana mo tinana. Na kaku ki ai a le mokomoko a lo tatou aliki, o lo tatou lenei epikopo na fakanofo fua. Talie ku tio mai faʻi foki koutou ki paki la. Ku faifai gaʻoi a le Atua mulimuli faʻi tai. Ka kua mokomoko a le loto ke i ai ni ʻiki a fānau. Kae fakalogo lenā koga o faifai pe matou ʻanei kua matutuʻa. E kau ʻamanaki ko vokasio fuli, e i ai vokasio kalagaʻi e le Atua, kae e fakakolekole atu. Toe soko atu au lenā le mokomoko lo tatou aliki epikopo. Tafito se fakakolekole ki koutou ko tamana mo tinana. Ko koga lia e ʻaoga ki o tatou lenei a motu, e maʻoki, ko le temi ku faigataʻa talie ku maʻua neʻa fulifuli, fīmālie maʻuli o le tagata, kae e ano faʻi pe le pati na kau logo ki ai i Numea. Kapau e tou loto ke tou puleʻaga fakaitalisia, ti tonu foki tou maʻuli fakalotu. Ke tou, kotou tuʻu ake, tuʻu ki ʻaluga kotou fānau sekola, fakaʻaoga kotou ʻatamai ke soko atu ai. Koga lia tuʻa ni ala, e tio mai faʻi koutou ki paki la ku noa, ka ke i ai ni ʻiki a fānau, kae fakalogo foki koutou tamana mo tinana. Lo kotou aga o fakalotoʻi latou ke soko ni sekola. Fano faʻi ala e ano gaʻoi pilo mo faʻu motokā, ka ke i ai ni ʻiki fānau ia latou. Tafito fai la pe lenei misitelio, na tou tio ki ai i nei fua vasaʻa ku ʻoki ake la, ki le kalagaʻi pe ko ai na pati. Ko lo tatou lenei epikopo, sa ina ke fakamālie faʻi ki ai ki aliki, kae kau ʻoso noa muʻa, talie ko loku loto e tagi i lenei fua fakaʻokiga epikopo, fakanofo epikopo, talie ko Monseigneur Susitino, na kamata a lona maʻuli e kāiga mativa lenei a matou i Finitomai. Ko misitelio ia o le Atua, kapau tou fakakaukauʻi, talu lona fakanofo, o kaku mai ki le aso lenei, ko i kau aga faʻi fakakaukauʻi, taku fualoa ai la ma ano ti ma taka sekola i Fiti, o ʻauai, o liliu ko lo matou a pule, ka na le kau ʻamanaki, ko se tamana ia mo tatou, o lo tatou lenei tiosesi. Ko lia kapau tou tio muliʻi a misitelio o le Atua, muliʻi a manavaʻalofa lia o le Atua, lia na aga fakasā mai kia tatou, e logo ai pa tatou, ko tatou ko neʻa noa, ka ko le mafimafi o le Atua, pe ko ai na pati e au kalagaʻi a Monseigneur Susitino. Ko ia lia e pati ai au, ko le fakakolekole atu mo mokomoko lia tafito o le epikopo, fetāina, taʻokete, pelepitelo, ti mo latou ʻanei ko tugaʻane taupoʻou. Ko le gaʻoi o le ekelesia e fakalogo ki latou ʻanei ko le kau tupulaga. Ano faʻi a ʻiki gaʻoi pilo, ka ke loto makeke ki ni ʻiki fānau, o soli olotou maʻuli. Fai pe lenei misitelio na kau maso atu ki ai, tou tio ki ai, tou tio mata ki ai, tou fakamaʻoki. Ko le Atua le se ʻau ai o pati mai, ko la fenua ke patele, ko la fenua ke felela, ko la. E ʻau faʻi e kalaga mai le aso fuli, ka fakalogo ki lia tou io ki le kalaga a le Atua. Felela Sekeme, fakamālō lasi atu ai, kae na sa mai foki mei lou potu la talie ko lenei e sosolo ai faʻi a le tā māsau kia latou ko fānau tupulaga pe ko fānau sekola i le afa vokasio. Ka na sa mei lou potu e ke toe aga foki o faʻifaʻitaki ti mo le gaʻoi lenei ko fai kapite ki fānau. Ko le ā lau tio Felela Sekeme, I le temi lenei e ke agaloa o fakasoko ai ia le potuʻi gaʻoi lenā ki fānau la? Mālō Kiʻaliki. Uluaki faʻi muʻa e mafai faʻi ke tou pati ku kesekese. Na kau fai kapite i muʻa i temi ko ʻi kau nofo i Fito mai, ti na kau 67, ti kau toe liu mai i le kau 93 la, o toe fai kapite i o tatou kolesio. Amanaki a le loto e fiafia i ia, i e ki temi, pe kau ulu atu ki piloa la o le puleʻaga, po koga fuli faʻi kau taka i ai, e fakafiafia mai latou anei, ku liliu ku tamana mo tinana. Felela, kapite ko ki matou. E sikina ke logo i kita ko logo fimalie ti mo le logo i e kita, nei e fai a se aoga. Ko le kau 93 la ia, ko koga fua Kiʻaliki na kau punamaʻuli ki ai, na kau au fai kapite i Malaʻe, Lavegahau, i lenā fetuʻu la, ti mo Lano. Ka na leʻese maʻua loa e au, e ia i ni ki a se gā pepa e ʻaumai me te ia lia pule la. Ko toe ala e se koi kapite latou. E fakataga latou ka o se kapite latou. Na kau au i lenei fuli nei laku au la loa o natu Futuna ti felaʻaki mo lenei. Ko Futuna ki se kaku o nā koga la. Ka ki lenei na kau punamaʻuli ʻoke. I laku tio ʻoke leia ki gā pepa la, ko gā fānau ʻUvea. E tamana ʻUvea, ti tinana ʻUvea. Ka ku tuʻu loa i ai, o se kapite ai. Ko gā koga faʻi lenā na kau punamaʻuli ʻoki ki fenei ki aku. Mo laku pati leia, ko le anoʻaga mo le temi. Kae maʻua fakaʻapaʻapa ki loto faʻitalisa leia o le tagata la. Ko tasi muli nā gā koga leia na kau foʻou ki te koe. Na foʻou ki te au. I le laku tio leia, ku ia i loa a le fānau ʻUvea mo. Ko koga leia e aga ai au manatuʻi i potu lenei ko kapite la. Tali toe fakamanatu atu, tau aga au fakamanatu tuʻumaʻu kia latou anei ko i kolesio, ka tafito ake i lenei temi la ki latou i fānau a tatou i lise. Koga leia maʻuiga ke ʻaua na galo ki latou. Ko le talaga leia na fai leia. Tali ku loʻia malie tatou. Kolesio anei i lo tatou lenei tiosesi, ko kolesio e se kolesio Katolika, ko fasi ko la puleʻaga. Ka ko koga leia, ke manatuʻi e tatou, po ko ai mala na talaga ia la, kau amanaki mo lo tatou aliki epikopo a Monseigneur Losio, lenā temi, ke soko atu ai faʻi. Ko fasi ko la, ko kolesio o puleʻaga, ka ke fakasā i ai le leʻo o le Atua. Ko ia tatou fakamanatu ki latou, e mokomoko tatou anei, i ʻUvea nei, ko koga ia e fai atu gā maʻuiga kese, tali ko kolesio la kolesio puleʻaga. Ka koi fakasā faʻi le, tai kākā tatou ki la fenua, e gata faʻi tatou ki kolesio po lise la Katolika la e kalaga i ai, ko i ai a nofoʻaga o le Atua. Ko lona ʻuiga Felela, e ke nofo ti mo lau tuʻania ki lona soko atu la. E kau tuʻania, o fai la pe leia koga leia na kau pati atu ki ai, e pati faʻi tatou ko fenua koi Apili Katolika mo. Ka sakinake e fakatuʻania, tali e au faʻi temi ti au mo koga fuli ala, fai pe nei e koga ko tou masau faʻi ki ai, ti ko tou aga faʻi loʻia. E au faʻi mo masini a papalagi, au mo ona malilie, mo ona koga la e tou aga fakatuʻania. E, ti kau ʻi, na e se koi gata fua gā pepa la, ka ku pati ake loa, po ʻafea, ka se toe fai kapite i kolesio. Felela Sekime, maʻuiga ai foki ia koga nei e ke aga o vaevae mai, ka ko le temi felavei o taua la e toʻetoʻe fua. Ti e kau amanaki faʻi, pe na saga ia sau gatokoi e ke fia aga loa foki o tuku ake i lenei lakaga la. Tafito ʻuluaki faʻi muʻa ki le potuʻi gaʻoi foki lenei ke aga o fakasoko, taki matuʻa e mamata mai, ti mo fanau la foki ki le soko atu leia o lotou maʻu le fakalaumalie. Malo, kiʻi aliki. Ko koga lenei, koga maʻuiga lenei, ko koga foki e faigataʻa, kae e logo ai neʻa fulifuli, kae ke tou tui ko le gaʻoi a le Ekalesia, ko le gaʻoi a Sesu. Ti e logo e faigataʻaʻia fuli ka kapau tou aga muliʻi le isitolia o le Ekalesia. Ko temi tokaveli mo koga fuli, kae aga ai faʻi le Atua kakau mai a se tasi, po se faʻasiga fakamailoga, ke tou tui ai faʻi, le se aga ai tiʻaki noa. Kapau na folafola mai a Sesu e nofo mo tatou ti e soko ai faʻi. Kae toe soko atu ai faʻi lenā fakakolekole tafito ki koutou nei ko tamana mo tinana, tafito mo tupuna. Talie e kau amanaki kapau ko fai la pe loku vokasio, na se kau amanaki ai e kaku loa au ki lenei. Ka ko le koga faʻi e na kau aga manatuʻi i tau fakamusumusu mai o loku tupuna fafine. Ke agaʻi a koe pe lenā le igoa i toʻoku e la e. Ko kau ikiiki. Ko koga lenā e logoʻi au i lo o kaku mai ki lenei le aso la. Felela Sekime, fakamalo lasi atu ai le anoaga o lau tuku mai anei vaevae fuli ke tou aga maʻua tatau i le afiafi la, kae ko le felavei ia taua la ko fakaʻokiʻoki. Ko le ā sau tuku fakaʻoki mai ki le aso lasi lenei ta amanaki atu ki ai, ti mo lou aso ulufaga foki lenei, ka fakasoko i vasaʻa ka tuʻu mai. Malo. E kau amanaki faʻi o faifai pe fakaʻamuʻamu fuli kua tou aga fakasā i le vasaʻa lenei. Ke ʻaua na tou loto gaegae, ke tou aga manatuʻi misitelio o lenei le aso la. Na ʻaua e tali mamae, a ia leia ko le Atua. O mate ai ia i koluse, kae ke ta amanaki. Koga fuli anei te fakamakeʻi ai tou tui, na mate ai ia, ti ke tou toe tuʻu maʻuli i le aso o le tuʻu ake o Sesu. O kaku loa ki lenei a le aso ka tou kaku atu ki ai, aso Sagato Petelo Sanele, ko lenā le fakatātā maʻuli. Tuku lona fenua, kae ʻau i lona alofa ki le Atua, a leia ka tou amanaki atu ki ai, ke tou toe aga fakamanatuʻi, kapau e ta Falani i le aso nei, ti ta Katolika i le aso nei, talie ko le manava alofa o lenā pelepitelo o faʻasiga o Malia, ti ko ia leia kau nekeneke e tou maʻu ai faʻi. Ia. E logo ai faʻi e le se kau patele, kae kau aga iloʻia, ko le manava alofa o Sagato Petelo Sanele, ke mate, o mulimuli ki le Evaselio o Sesu Kilisito, ka ke tou maʻuli. Ko ia leia, e mole atu ai la, mokomoko, mo fakamanuʻia fuli, kia tatou, tuʻu ake o le tatou Aliki ko Sesu Kilisito, tou toe tuʻu maʻuli mo tatou, ti felaki ai foki, ke tou manuʻia, ke fakamanatu mai Sagato Petelo Sanele, ko le alofa o le Atua, e tonu ke mate, ka toe maʻuli. E fakamalo lasi atu Felela Petelo Sekime, i le anoaga o lau tuku mai ia fakaʻamuʻamu nei, ti ke manuʻia foki ia lou ulufaga, ti mo le aso lasi lenei o le Pasikate, kae kāiga e koutou toe fakatasi ti mo le tuʻugaʻane felela lenei, i le fakaʻokiʻoki o le tou temi felavei, kae tou mamata ake muʻa ki malie nei o le famaki fakapalokia o Sigave, na tai le 2005 la. Kāiga, kua ʻoki atu a le fakafiafia kae le lakaga nei e tou soko atu ti mo le taina lenei ko Soana Tufele ki le vaevae atu o logo o le fakaʻoki vāsaʻa pe ko le vāsaʻa katoʻa mai. Soana, fakamālō atu, mālō lau kātaki. Mālō Kiʻaliki lau kātaki mo toe maʻu o le aso nei. E fakalogo atu pe ko au teuteu ki lenei le afiafi la. Kia koutou kāiga e mamata mai le afiafi la, mālō la koutou kātaki. Kāiga, e fakaʻoki vāsaʻa lenei kua matala tatau kia tatou, fakaʻoki ai o le vāsaʻa tapu teuteu ki le Pasikate, e tou māsau mo fakaʻiloʻilo atu ai kia koutou anoʻaga ola o misa ki le fakaʻoki vāsaʻa nei. I le palokia o Sigave, e misa i le Aso Tokonaki ʻapogipogi lola 6 afiafi i Sausau, misa i le Aso Tapu i le temi lola 7 i le usu, fakatasi mo Patele Kauvaitupu Lomano. I le palokia o Alo e misa i Ono i le Aso Tokonaki ʻapogipogi, ola 6:30 afiafi mo Patele Kapeliele, misa i le Aso Tapu i lola 7 i le usu mo Patele Keleto Lemo. I Poi e misa i le Aso Tokonaki ʻapogipogi lola 6:30 afiafi mo Patele Keleto, misa i le Aso Tapu lola 7 i le usu i Poi mo Patele Kapeliele. Tou hiki mai ki te palokia ʻaenī ʻo Muʻa ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu hola ia ʻo te ʻu misa ki te ʻu toʻotoʻoga ʻo te fakaʻosi vāhaʻa. I te Moeaki ʻapogipogi e misa i Sagati Sosefo i te hola 6 afiafi, pea toe misa i Fugaʻuvea i te hola 6 afiafi ai pē. Ki te Aho Tapu, aho tonu ʻo te Pasikate, e misa i Fugaʻuvea i te hola 7 uhu, pea misa i Sagati Sosefo i te hola 7 uhu. Misa ʻaia kāiga e koutou muli fakahagatonu mai anai i te leʻo ʻo te latio fakatahi pea mo Patele Lafaele Faupala. Ki te palokia ʻo Hahake, e misa i te ʻekelesia fakaʻepikopō ʻaenī Matāʻutu, i te Moeaki ʻapogipogi hola 7 pea mo Moseniolo Susitino, pea misa i te Aho Tapu i te hola 7 uhu pea mo Moseniolo Kilano. I Kalemelita e misa i te Moeaki ʻapogipogi i te hola 7 afiafi pea mo Patele Soane Malivao, pea misa i te Aho Tapu i te hola 5 mafoata pea mo Patele Malivao ai pē. Ki Lano e misa i ʻapogipogi Moeaki i te hola 7:30 poʻuli pea mo Moseniolo Kilano, misa i te Aho Tapu pea mo Patele Soane Fotutata. Ki Sofala e toe fai ai pea mo te misa i te Moeaki ʻapogipogi hola 6 afiafi, pea misa i te Aho Tapu i te toe kuata ki te hola 6 uhu. I Lulu e fai anai pea mo te misa i te aho tonu ʻo te Pasikate, i te temi ʻo te hola 9 uhu fakatahi pea mo Moseniolo Susitino. Pea ko te misa ʻaenī Sia e fai anai i te Aho Tapu pē i te temi ʻo te hola 5 afiafi fakatahi pea mo Patele Soane Malivao. Ko ena kāiga i te katoa atu te ʻu fakatuʻutuʻu ʻo te ʻu hola ʻo te ʻu misa ki totatou tiosesi, pea e ʻi ai pea mo te fakatuʻutuʻu pale neʻe fakatuʻutuʻu ke fakahoko i te Aho Tapu, aho totonu ʻaenī ʻo te Pasikate, e mahino mai kua toe holo atu ki te Monite, aho 12 ʻo ʻApelili i te temi ʻo te hola 8:30 uhu i Kafika ai pē. Ko ena kāiga e mamata mai, feia kia koe Kiʻaliki ia te ʻu logo ia ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī. Soana, fakamālō lasi atu ki le fālogo. Kāiga e mamata mai, e soko atu loa le felāveʻi ʻa tatou i le lakaga nei, tāfito ki ni pāki taʻofi i le 2005 la, ki le faʻasiga fakaʻaogaʻi ʻo le ʻonela i le motu lenei ʻo Futuna. Manatuʻi. I le sili ʻo le fakafelāveʻi ki agai ʻo le tau taʻaina ʻAlikisau, ʻa Tuiʻagaifa mo Tuʻusigave, ʻo felaʻaki ai ki le fakaʻaliki na soko atu i le folau ʻo mamata i le matātai ʻo Toloke. Matātai lenei pēlā ʻo Futuna katoa, kua lasi ai le fakavalevale ʻa tagata. Tāfito le ali ʻo le one, ali ʻo le one ke fai ai a fale, kae felāveʻi lona kona mo le ʻulufenua. Faigataʻaʻia lenei kua fakatuʻania, tāfito ko le puipui ʻo le ʻulufenua ki fānau i le temi ka ʻau. Ti i le toe fakatokaga mai e le Kovanā ʻo ʻuiga mo le fakaʻaoga ʻo le one, kua se koi tonu ke fai a fale ʻo tatou ki le one, talie ko le kona ʻo le tuʻakau e se mālie mo kafila mo le sima. Tasi, e mafai ke maumau vave ai le ukamea. Soko le ʻasiʻasi ʻo mamata i le ʻAvita Sosiale i le kolo Vaisei. Toe fakamokomoko muʻa i ai i le ganeʻa inu na teuteuʻi e le kolo. Mo tioʻi tonu muʻa i ai a le fakaʻaoga ʻo le falā fakapuleʻaga pe fai fakatotonu pe leʻai. ʻO Sameli Potu ʻo le tokoi tāfito ʻo le minisi ʻo tatou e fiafia lona loto. Talie e mulimuli i le fai ʻo le fale ki le tuʻu fakaseokalafia ʻo Futuna nei, tāfito e tuʻu i le laine mafuike ia. Tio fakamuli mai ki le ava ʻo mamata i le uafu taulaga lasi ʻo Futuna nei. Tasi ai a le gapaʻaga maʻuiga ʻo le telituale fakatasi mo le latuani. Folau e fia, fakakaukau e fia, mo sivi fakapoto e fia, ko ia e fai. Ka ko le neʻa e fai e tasi kua fakasoko, ko le toe fakafoʻou ʻo le fale papa i tuaʻaluga. Ti ki le Kovanā e se feʻauga e teitei luma mo ia i lana tio ki le gatoʻaga mo le veli ʻo neʻa e tuʻu i Futuna nei. I le temi nei, e le kisi fakakaukau loa ai foki ke fefeʻaki ake. ke fai ki ai, kae tonu ke ʻoki le vakalele ti ʻau ki le uafu. Talie ko le motu e soa mo le vaka, kae i le telituale o tatou e se vaka, lagi kua galo faʻi, kae fakapuna maʻuli faʻi foki, talie i lā fua fetuʻu la na masasau ata ki se vaka ke ʻau mai la. Kua ano i fea Futuna nei koi ka tiʻaki ai loa ia? Fesili a le fakaʻaliki e fai ki folau fuli. Folau mamata mo tioʻi a faigataʻaʻia o Futuna nei, na toe muliʻi tonu faʻi foki e le pelesita foʻou o le fono fakatelituale, le tepite, ko le tautau fakamanatu mai ai a ia ki le puleʻaga e nofo latou kau fono o muliʻi mai a gaʻoi a le puleʻaga pe fai fakatotonu, talie ko fakapapau kua tuʻa lasi ai. Kāiga, o fai pe laku aga fakasa atu e tou toe fakatasi loa i le fakaʻokiʻoki nei ti mo le tugaʻane faʻi lenei ko Felela Sekeme Petelo Sanele ki le tuku atu o le lau tapono o le tou temi felavei la, igoa feneʻeki O i au e kau tagi, tusa tafito ti mo le felia Ono Tapu la. Felela, e fakalogo atu. I puna maʻuli mo tagi mamaʻi ko loku ʻatamai. Na nofo i fea i le aso mate o le Aliki? O i au e kau tagi, se na kau nofo i ai, nofo i ai. Oku mamaʻi sina kau mo au i loʻou tamate. O i loku luma mo kaiafa mai e loku loto. Na nofo i fea i le fakatasi o Kalevalio? O i au e kau tagi, se na kau nofo i ai, nofo i ai. Mamaʻi le loto, sina kau mo au i lou tuki faʻo. Na u lau noa ti mo i lasi i koku mata. O ka manatu sina tio noa ki ou fofoga. O i au e kau tagi, se na kau nofo i ai, nofo i ai. Mamaʻi mo ʻita sina feala fai kau tuʻu tokaga. Kāiga, ko lenā le anoʻaga o le fakaʻokiʻoki atu o le tou temi felavei ki le afiafi lenei. Fakamālō lasi atu i le anoʻaga o le tuku mai ai faʻi o le kotou falala i lenei le afiafi la. Ke manuʻia a le pō mamalu lenei o le felia Ono Tapu, felaʻaki ai ti mo le aso mamalu e ʻamanaki mai. Ke manuʻia kia tatou tatau, poloaki ti mo alofa atu.